pasir. Siapa tahu dapat ikan betik atau ikan pepuyuh. Kayaknya bagus airnya. Kita coba dulu. Siapa tahu ada rezeki di sini. Ikuti terus ya. Ternyata teret. Strike ikan betik papuyuh. Yes, mancing mania di sini tempatnya. Untuk hari ini sudah dulu mancingnya karena hari juga sudah mulai sore, jadi stop dulu mancing menuju karena perjalanan pulang agak jauh. Oke, ikuti terus selanjutnya di video-video saya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.